Enw i ydi Ruby Wedac, roedd yn 13. Dwi'n byw yn Dinorwic a dwi wedi bod yn dringo ers i fi gallu cofio. Efallai oherwydd mae fy rhieni yn dringo hefyd, ond rwan dwi eisiau dringo i fi fy hun oherwydd mae'n gymaint o hwyl ac dwi'n hoffi fo. Mae dringo yn y Gemau Olympaidd yn Tokyo 2020. Mae yna tri elfen i fo, cyflymder, arwain a clogfeinio neu bouldro. Cyflymder ydy'r elfen cyntaf. Mae'n rhas erbyn y cloc. Mae rhws cyflymder yr union fath yn bob man yn y byd. Record cyflymder ydy 5.6 eiliad ac mae fy record i yn 23 eiliad sydd yn arall iawn yn erbyn hwnna. Mae'n poblogaidd yn Asia a Rwsia. Yn Prydain, dydy dim llawer o pobl yn neud o. Mae o'n newydd iawn oherwydd mae o wedi mynd i fewn i'r Olympiau. Mae'n gwahanol iawn i dringo fatha arwain neu bouldro. Yn y gystadleuaeth cyflymder, roedd sawl un yn barod i daflu hunan i fyny'r wal. Ac heblaw am un llithriad bychan, beyond y dim i Ruby dorri ei record bersonol. Yr elfen ail ydy arwain sydd dringo fyny wal ac mae yna gwahanol graddau o'r rŵts sef yn fynd fyny mewn pwyntiau fatha fydd yr un gyntaf ddim hefo bawr o pwyntiau ond fydd yr un olaf hefo llawer o pwyntiau. Ar gyfer pob rŵts mae yna pwyntiau i fynd i'r top ond hanner ffordd mae yna hold sydd werth hyn a hyn o pwyntiau ac efallai fydd yr hold yna ar y rŵs olaf yn fwy na fynd i'r top ar y rŵs gyntaf. Mae'n anodd i dewis pa'r un i wneud, oherwydd byddwch chi'n gallu disgyn off yr anoddach ac ddim yn cael y pwyntiau. Mae'r tri sgôr uchaf yn cyfri tuag at yr cyrantwm. Dyna pam mae mor anodd i ddewis pa'r un i wneud ac pryd. Gyda tacdegau'n chwarae'r rhan bwysig, roedd yna hen drafod pa lwybrau i'w dringo a phryd. Ond llwyddodd Ruby i gasglu pwyntiau gwerthfawr yn y gystadleuaeth, wrth gyrraedd copa un o'r dringfeydd anodda. Yr tydydd elfen ydy clogfeinio neu bouldro. Does dim rhaff ac da ni'n gael nhw problemau ddim rŵts. Mae'r pwyntiau yr union fath fatha mae'r un hawsach yn cael llai o pwyntiau ac mae'r un anoddach yn cael fwy o pwyntiau. Dyna pam mae dal yn anodd o fatha ti'n gorfod meddwl amdan beth ti am wneud gyntaf ac olaf. Mae'r 5 sgôr uchaf yn cyfri i cyfanswm chi hefyd. Dyna pam da chi eisiau trio gael yr problemau anoddach i gael fwy o pwyntiau. Ond os ydych chi'n gallu wneud o, mae'n cwestiwn arall. Mae yna gwahanol fathau o symudiadau da ni'n defnyddio i fynd ar y problemau anoddach fel flag. Da chi'n rhoi coes allan i counterbalance ac i helpu symud ymlaen yn fwy llyfr. Y symud nesaf ydy dainwth. Yn lle mestyn i gael yr hold nesaf, da chi'n neidio o'r hold yna i'r hold nesaf. Symud olaf ydy'r heel hook neu saldl. Mae'n tynnu chi fewn i'r wal. Da chi'n gwythio hefo'r saldl. Mae'n tynnu'r straen o'r breichiau. Ar ôl bore prysur, yr ystafell glogfeinio oedd yn disgwyl y cystadleuwyr yn y pnawn, wrth i bawb geisio ennill y pwyntiau fyddan sicrhau lle ym mis gymedalau. First place, Ruby Wood. A fwy a wyr os gwelwn ni Ruby ar y podium yn y Gemau Olympaidd rhyw ddydd.